l69 ceacht gaeilge córá. Cuir ceistena de cara. OK. Dia gwit, dias murigit. Conas atá tú, tá mé go má. Céinis tú, tá mé 9 mbliana díos. Cén rang ina bhfuil tú? Tá mé I rang go 4. Cá bhfuil tú I do chonaí? Tá mé mo chonaí I gilbhan táin. An bhfuil caithfh aimsire agat? Tá, is málam a bheith ag imirt rugby agus pella. An bhfuil pata agat? Tá madra agam, Roxy is anam dí. Folklór, Cilbhan táin, caithfh aimsire. Ceistena, an bhfuil marc go maith? Céiní sé? Cén rang ina bhfuil sé? Cá bhfuil sé ina chonaí? An bhfuil caithfh aimsire aige. Lehanach 7 inis. Ord Museum na hÉireann. Folklór. Ord Museum na hÉireann. Uaireanta oscailte. Dallag na Tavroch. Cáilís Ardach. Tuair cuairt Ard Museum na hÉireann. In achan na dála, 5 nóiméad ó Wichas de Fáin I Mbaile Clia. Uaireanta oscailte. Dé bhórt to dé Saharan, a 10 chlog go dtí a 5 chlog, dé domhnaigh a 2 chlog go dtí a 5 a chlog. Dúnta dé luan lá nullag agus ina an chéasta. Taristeach agus féachar Dheallag na Tavroch agus Cáilís Ardach. Táille, níl éon táille gol isteach sa bhúséam. Beg lá úntach agat. Ceistena, cá bhfuil Ard Museum na hÉireann? Cad iad na huaireanta oscailte? Cad é an táille isteach? Anam nig gá rud atá le feiceáil ann? An raibh tú riamh san Ard Museum?